Aǵası, keldińiz be? Aw, keldim, awa. Sizge bir мощный jańalıǵım bar. Awa, jaqsı ǵoy. Mamam bizler menen jasayjaq. Seniń basıń isley ma? E, ózi bir komnata jayda jasap atqan bolsaq. Aw, qayaǵında jasaysań dep aytpadıń ba? Qoya qoyıń da, aǵası, bizler hám alarmız tórt komnata, bes komnatalı jaydı. Quday berer. Ay, alatın bolǵanda usılarǵa almaymız ba? Jaqsı, bir kitte oylandıń ba, ózi bir komnata bolsa. Aw, qonaq kelse qayerde otırar? Men qayaqta jataman túnde? Jańa zvonok etti, kiyatırman, mashinadan túsip atırman dep. Kiyatır уже. Qaytadan zvonok et. Qayaǵında jasaysań dep ózi túsinedi. Bul zvonok et, kelmes. Sarsan balalar, sarsan qonaqlar, bir komnatada jasaǵan bir pay. Anań kelse bir komnata jaydıń qayaǵında jasaysań dep, ay, qayaǵında jasaysań dep, ay. Bos komnata joq jaydıń ishinde. Túsinseń ǵoy, janım, túsiner. Almaymız-aw kiyinip, sheshine. Qayaǵında jasaysań dep, ay, qayaǵında jasaysań dep, ay. Qayaǵında, qayaǵında, qayaǵında jasaysań dep, ay. Qayaǵında, qayaǵında, qayaǵında jasaysań dep, ay. Banya boldı qızıl shelegi, súlgi boldı appaq kóylegi. Soranaman sońǵı tilegi, qayaǵında jasaysań dep, ay, qayaǵında jasaysań dep, ay. Aytar bolsam saǵan shınımdı, ákelmeymen hátte inimdi. Bir komnata dep qatnas úzildi. Qayaǵında jasaysań dep, ay, qayaǵında jasaysań dep, ay. Qayaǵında, qayaǵında, qayaǵında jasaysań dep, ay. Qayaǵında, qayaǵında, qayaǵında jasaysań dep, ay. Qayaǵında jasaysań dep, ay. Al, bilgenińdi qıl. Men jumısqa keshigip atırman. Постоянно jumısqa kesh qalaman seni dep. Kettim men jumısqa. Aw, assalawma áleykum, ene. Aw, ne qılıp otırsız, turıń, aw. Baǵanadan beri sizdi kútip atırmız ǵoy biz. Ne qılıp otırsız bu jaqta? Kútip otqanıńızdı kórdim, balam. Kórip qoydıńız ba? Yaqshı, siz ishke kire beriń, men zır etip jumısqa barıp qaytaman, yaqshı ma? Yaqshı, yaqshı. Ishke kire beriń. Yaqshı, balam. Sóytip men bardım. Sóytip kachok-pachogına qaraǵan joqpan, nan shıǵardım. Ne dep kettiń, men jumısqa aldım dep atırman. Awa, awa, aldıńız, jumısqa aldıńız, para aldıńız. Nege keshiktiń? Áne, búgingi islewim tayın. Qarańdı kórmeyin. Sarımnan kórmeyseń.